Bonjour et bienvenue à Go to Train. Moi, c'est Neda Safavi, la professeure de français, et aujourd'hui, c'est la 27e séance du français. Allons-y! سلام، به جلسه 27م زبان فرانسه با گو تو ترین خوش اومدید. من ندا صفوی هستم، مدرس زبان فرانسه. امروز جلسه 27مه و قراره توی این جلسه یک زمان خیلی مهم در زبان فرانسه رو یاد بگیریم و اون زمان امپارفه هست. امپارفه یه زمانی مربوط به گذشته. خب توی چند جلسه قبل زمان پست کمپوزه رو با هم یاد گرفتیم. پست کمپوزه که گفتیم تقریبا معادل ماضی ساده، گاهی ماضی نقلی. حالا این دارم برای کسایی میگم که توی فارسی دستور زبانشون خوبه. معادل اون میشه. مثلا میگیم دیروز رفتم، هفته پیش گفتم، نمیدونم سال پیش این کارو کردم. De toute façon, ça c'est le passé composé. Aujourd'hui, امروز on va apprendre l'imparfait. امروز قراره با هم l'imparfait رو یاد بگیریم. Alors, c'est quoi l'imparfait? On va voir dans les leçons. Regardez, on va commencer par ces deux dessins. Imparfait. Imparfait. Ça c'est un temps au passé. Un temps du passé. یک زمان مربوط به گذشته. D'accord? Quand j'étais jeune, j'allais à l'école comme la plupart des enfants. وقتی که جوان بودم, quand j'étais jeune, j'allais à l'école comme la plupart des enfants. مثل بیشتر بچه ها میرفتم مدرسه. وقتی جوان بودم میرفتم مدرسه. دکار؟ خب حالا این داشته باش. Quand j'avais 11 ans, je courais tous les matins dans le parc avant d'aller à l'école. Quand j'avais 11 ans, وقتی 11 سالم بود, 11 سال داشتم, je courais tous les matins, هر روز صبح میدویدم dans le parc avant d'aller à l'école. توی پارک قبل از رفتن به مدرسه میدویدم. خب توی جمله اول داشتیم j'allais à l'école, میرفتم مدرسه. توی جمله دوم je courais, میدویدم. خب حتما داری به این فکر میکنی که این جمله ها ما رو توی فارسی یاد ماضی استمراری میندازه. میگیم مثلا وقتی بچه بودم بازی میکردم، میگفتم، میخندیدم، شاد بودم etc. یعنی چی؟ یعنی که ما داریم در مورد گذشته صحبت میکنیم، در مورد عملی که در گذشته تکرار میشده، یعنی یک بار اتفاق نیفتاده. عمل حالت تکرار به خودش گرفته. میدویدم، میرفتم، کار یه روز دو روزم نبوده. دکا؟ یا اینکه میگم quand j'étais jeune, وقتی جوان بودم. وقتی جوان بودم مربوط به یک مثلا بازه زمانی خیلی مشخصی نیست. جوان بودم. حالا دقیقاً کی منظورمون نیست یا منظور رو نمیگیم، نمیرسونیم. میگیم وقتی جوان بودم، یعنی یک زمانی که شروع و پایانش در گذشته مشخص نیست. دکا؟ نمیدونیم از کی تا کی دقیقاً، یا نمیدونیم یا گفته نشده. برای همین اسمش رو گذاشتن امپارفه، یعنی توی گذشته اتفاق افتاده ولی کامل نشده. وقتی جوان بودم، وقتی میرفتم، میگفتم، وقتی 11 سالم بود. دکا. On va continuer et je vais expliquer la grammaire encore. خب فکر میکنم بهتره که با یک دیالوگ این مبحث گرامر رو یاد بگیری و توی گرامر کشف کنی، توی دیالوگ در واقع گرامر رو کشف کنی و زمان رو کشف کنی، ببینی کاربردهای این زمانی که امروز میخوایم یاد بگیریم که اسمش امپارفه است چیه و چجوری استفاده میشه. Alors si tu es d'accord, on va écouter le dialogue. Podcast françaisfacile.com. خب این دیالوگ از پادکست فرانسه فصیل. Quel genre d'enfant étiez-vous? که بهتون معرفی کردم گرفته شده. گفتم یه سایتی هست که بسیار عالیه برای تمرین شنیداری، حتی برای گرامر و غیره، ولی مخصوصا ما میخوایم فوکوس کنیم روی تمرینات در واقع اکوتش و شنیداریش. من این قسمت این دیالوگ رو از روی اون سایت برداشتم. Alors écoutez s'il vous plaît.
سلام، اینجا کانال یوتیوب اپلیکیشن گو تو ترینه. شما قراره اینجا رایگان اونم با جدیت و کیفیت یک کلاس حضوری 12 تا زبان زنده دنیا رو یاد بگیریم. ما اینجا قراره هر روز یه قسمت از آموزش ها رو از سطح مبتدی تا پیشرفته برات آپلود بکنیم. اما اگه عجله داری همه دوره ها به علاوه کلی امکانات دیگه تو اپلیکیشن در دسترسه. آهان، اپلیکیشن رو میتونی از اپ استور، گوگل پلی، بازار و سایت خود گو تو ترین دانلود کنی. Quel genre d'enfant étiez-vous? J'étais très calme et très curieuse. Comment passiez-vous votre temps libre? Enfant, je sortais peu de chez moi. Je jouais avec mes frères et sœurs et nous passions les mercredis et les dimanches, tranquillement, en famille. Parfois, on allait au cinéma en famille, mais c'était très rare. Vous n'aviez pas d'amis? Si, bien sûr. J'avais des camarades de classe, mais ils ne venaient jamais à la maison. Vous pratiquiez un sport? Je faisais de l'équitation tous les mercredis après-midi. J'adorais ça. Jouiez-vous d'un instrument? Oui, je jouais du violon. D'ailleurs, mes parents aussi jouaient du violon. Où passiez-vous vos vacances? Alors, chaque année, mes parents nous emmenaient en Bretagne, près de Saint-Malo. Mon oncle avait une maison secondaire là-bas. J'adorais cet endroit. On pouvait aller à la mer tous les jours. D'accord, on a écouté le dialogue. Le dialogue, c'est entre combien de personnes? En fait, il y a combien de personnes dans le dialogue qui parlent? Le dialogue, c'est entre deux personnes, un homme et une femme. Qui est l'homme? L'homme qui est? C'est un journaliste. Et l'autre personne, c'est une femme. Quelle est la profession de la femme? C'est une écrivaine. Écrivain comme par exemple Victor Hugo. Victor Hugo, c'est un écrivain masculin, نویسنده مرد، نویسنده زن. Écrivaine. Cette femme est une écrivaine. D'accord, on va lire le dialogue ensemble. Journaliste. Quel genre d'enfant étiez-vous? Quel genre d'enfant étiez-vous? Genre, ça veut dire type. چه جور بچه‌ای بودین؟ Quel genre d'enfant étiez-vous? Étiez, c'est l'imparfait. Quel genre d'enfant étiez-vous? J'étais très calme et très curieuse. من دور فعلای imparfait رو خط میکشم. J'étais très calme et très curieuse. خیلی آروم و خیلی کنجکاو بودم. Curieuse که حالت مسکولنش میشه curieux. دو تا معنی داره. میتونه به معنی در واقع هم معنای مثبت داشته باشه هم منفی. Curieux, ça veut dire کنجکاو، ça veut dire فضول aussi. Ça dépend de la phrase. توی اون بافت جملمون مشخص میشه که منظور معنای منفیشه یا مثبتشه. Alors, curieux, curieuse. J'étais très calme et très curieuse. Comment passiez-vous votre temps libre? Comment passiez-vous votre temps libre? زمان آزادتون رو چطور میگذروندین؟ Enfin, je sortais peu de chez moi. Je sortais peu de chez moi. کم از خونه می اومدم بیرون. Je jouais avec mes frères et sœurs et nous passions les mercredis et les dimanches tranquillement en famille. خب پس چیکار کردیم؟ با برادر و خواهران بازی می‌کردیم. Et nous passions les mercredis et les dimanches tranquillement en famille. و مرخودی میشد چی؟ میشد چهارشنبه ها و یک شنبه ها رو به آرومی میگذروندیم توی خانواده بدون دغدغه، با آرامش. tranquillement en famille توی خانواده میگذروندیم. Parfois on allait au cinéma en famille, mais c'était très rare. خیلی کم پیش می اومد که بریم سینما با خانواده.
Alors, journaliste dit vous n'aviez pas d'amis دوست نداشتین هیچ دوستی جزوه‌های حین تدریس رو دیدی؟ چطور میتونی داشته باشیشون؟ همه این جزوات داخل اپلیکیشن موجوده و شما میتونید به راحتی دانلودشون بکنین و حین تدریس ازشون استفاده کنید. کاری که بچه زرنگا میکنن. همه این جزوات توسط اساتید دوره و با نظارت دقیق تیم گوتوترین تهیه و طراحی و تنظیم شدن و در اختیار شما قرار گرفتن. شما میتونید اپلیکیشن رو از اپ استور، گوگل پلی، بازار و یا وبسایت گوتوترین نصب کنید. نداشتین؟ Si, bien sûr, البته چرا؟ Si, bien sûr. J'avais des camarades de classe. همکلاسی هایی داشتم. J'avais des camarades de classe. Mais ils ne venaient jamais à la maison. Ils ne venaient jamais à la maison. هیچ وقت خونه نمی اومدن. Vous pratiquiez un sport. Vous pratiquiez un sport. ورزشی انجام می دادین. Vous pratiquiez un sport. Je faisais de l'équitation. Je faisais de l'équitation tous les mercredis. Ça veut dire سوارکاری می‌کردم همه چهارشنبه ها رو. Je faisais de l'équitation tous les mercredis après-midi. Mercredi après-midi. J'adorais ça. J'adorais ça. Alors en fait, il faut l'entourer complètement. J'adorais ça. Jouiez-vous d'un instrument? Jouiez-vous d'un instrument? Ça veut dire instrument, ça veut dire quoi? Ça veut dire ساز موسیقی. یه ساز. Instrument. Jouiez-vous d'un instrument? یعنی سازی هم میزدین، سازی هم مینواختین. Jouiez-vous d'un instrument? Et la réponse, c'est quoi? Oui, je jouais du violon. Je jouais du violon. ویولون میزدم. alors یادمون باشه که برای انسترومان های موزیک، برای سازهای یا آلات موسیقی از فعل jouer میتونیم استفاده کنیم یا از فعل faire. از هر دوتا میتونیم استفاده کنیم. و با چه حرف اضافه میان؟ در واقع با article partitif میان. میگیم je joue du violon, je fais du violon. d'accord? je fais par exemple du piano, je joue du piano. d'accord? par exemple je fais de l'orgue. Je joue de l'orgue, tous les deux. Jouer, faire. Je jouais du violon. D'ailleurs, mes parents aussi jouaient du violon. به اضافه پدر و مادرم هم ویولون می زدن. علاوه بر اون. D'ailleurs, mes parents aussi jouaient du violon. Et moi, je jouais du violon. Où passiez-vous vos vacances? Où passiez-vous vos vacances? تعطیلاتتون رو کجا میگذروندین؟ Alors, chaque année, mes parents nous emmenaient en Bretagne, près de Saint-Malo. Chaque année, mes parents nous emmenaient en Bretagne, près de Saint-Malo. نزدیک سن-مالو توی برتانیه. برتانیه کجاست؟ یکی از استانهای فرانسه. En Bretagne, près de Saint-Malo. ما رو پدر مادرم میبردن اونجا هر سال. Chaque année, mes parents nous emmenaient en Bretagne, près de Saint-Malo. Mon oncle avait une maison secondaire là-bas. Mon oncle avait, le verbe c'est avoir, une maison secondaire là-bas. Maison secondaire, ça veut dire quoi? Ça veut dire deuxième maison. Ça veut dire quoi? Ça veut dire خونه دوم. Ça veut dire quoi? Ça veut dire maison de vacances. Maison de vacances. جلسه پیش اگر یادت باشه گفتیم maison de vacances. C'est une maison que nous avons par exemple à la campagne. En fait, en général, on vit en ville. مثلا توی تهران زندگی میکنیم. Mais nous avons une maison de vacances. Nous avons une maison secondaire dans une petite ville, dans un petit village par exemple. خونه ییلاقیمون، خونه که توی شهرستان داریم. On dit maison secondaire. Ça se prononce seconde به معنی ثانیه هم هست و secondaire به معنی دومین تلفظ میشه secondaire. Attention. Mon oncle avait une maison secondaire là-bas. J'adorais cet endroit. J'adorais cet endroit. On pouvait aller à la mer tous les jours. On pouvait aller à la mer tous les jours. Qu'est-ce que ça veut dire endroit? Endroit, ça veut dire ce lieu. یعنی این مکان رو خیلی دوست داشتم. عاشق این مکان بودم. عاشق اینجا بودم. J'adorais cet endroit. Endroit. On pouvait aller à la mer tous les jours. هر روز میتونستیم بریم دریا.
D'accord. Dans ce dialogue, qui est un dialogue entre un journaliste et une écrivaine, il parle de quoi? Il parle de l'enfance de l'écrivain. D'accord? Les deux personnes parlent de l'enfance de l'écrivain. Qu'est-ce que ça veut dire enfance? Ça veut dire کودکی. Enfant, ça veut dire بچه، کودک. Et l'enfance, ça veut dire اون پریودی از زندگی که توش هستیم. کودکی, l'enfance. Les deux personnages parlent de l'enfance de cette femme, l'enfance de l'écrivain. Alors on dit mon enfance, ton enfance, son enfance. Les deux personnages parlent de son enfance. Quand elle était enfant, حالا دقت کن همه جمله ها به imparfait است. Quand elle était enfant, elle était comment? Elle était comment? Elle jouait d'un instrument de musique. Elle avait des amis. Elle jouait avec ses amis. Elle sortait ou pas? Par exemple, elle allait à l'école ou pas? Qu'est-ce qu'elle aimait? Qu'est-ce qu'elle adorait? Pendant les vacances, elle allait où? خب همه جمله ها با امپرفه بود. وقتی بچه بود کجا میرفت؟ چی دوست داشت؟ چی دوست نداشت؟ چیزایی که گفتیم رو یاد گرفتی؟ خودت رو به چالش بکش. فقط کافیه یه سر به اپلیکیشن گوتترین بزنی. آخر هر جلسه و دوره یه آزمون کاملا استاندارد مطابق با مطالب تدریسی طراحی شده تا خودت رو بسنجی. حتی میتونی پاسخ درست سوال‌ها رو هم ببینی تا مطمئن بشی همه چی خوب پیش میره. کافیه از اینجا اپلیکیشن رو دانلود کنی. اگه دقت کرده باشی همه این جمله ها دارن در واقع به چند مورد اشاره میکنن. یکی از این موارد اینه که داریم در مورد عملهایی که تکرار میشدن توی گذشته صحبت میکنیم. میگه ما تعطیلات میرفتیم، یعنی نه تنها یک سال رفته، هر سال میرفتن. دقیقا پس ایلیا اون رپتیسیون، ایلیا اون ابیتود، یعنی تکرار یا عادت توش وجود داشته. او on dit par exemple quand j'étais enfant، یعنی داریم میگیم که وقتی بچه بودم، داریم اون دوره رو توصیف میکنیم. وقتی بچه بودم، وقتی 11 سالم بود، درسته؟ پس یه دسکریپسیونی داریم از گذشته، توصیفی داریم از گذشته. در این دو حالت باید امپرفه به کار ببریم. میگیم j'étais jeune، j'étais enfant، j'avais 11 ans، j'avais 12 ans، j'avais 7 ans، etc. D'accord? On va en parler encore. بازم در مورد کاربرداش باهات صحبت میکنم. اول بریم ببینیم که امپرفه چجوری ساخته میشه. اصلا structure، conjugaison یا فرماسیونش چجوریه. L'information de l'imparfait se fait en 2 étapes. توی 2 مرحله ساخته میشه. Prendre la conjugaison de nous، première personne du pluriel au présent. یعنی چی؟ یعنی اینکه صرف nous رو میگیریم. Prendre la conjugaison de nous، که نو چیه؟ première personne du pluriel. فعل نو رو در واقع فعل رو برای نو صرف میکنیم به حال. به اضافه remplacer la finale ONS par AIS, AIS, AIT, ION, IE, AIENT. Ce sont les terminaisons de l'imparfait. خب همونجوری که برای زمان حال ما یک سری ترمینزون یا بخش پایانی داشتیم و یک رادیکال یا ریشه فعل داشتیم، برای امپرفه هم به همین ترتیب. حالا رادیکال یا ریشه امپرفه از کجا میاد؟ از فعل صرف شده برای نو. مثلا فعل پغله رو در نظر بگیر. انفینیتیفش پغله است. دکار؟ کنجوگه میکنیم برای نو، میگیم نو پغلون، نو پغلون. خب ONSش که مال پرزان بوده خط میزنیم، اونی که میمونه میشه رادیکال. حالا به این رادیکال میام این ترمینزون ها رو که در واقع همینا هستن اضافه میکنم. میشه چی؟ میشه je parle، je parle، tu parlais، il parlait، elle parlait، on parlait. Nous parlions. Vous parliez. Il parlait. Elle parlait. Voilà, c'est tout. Moi, je vais conjuguer une autre fois le verbe parler à l'imparfait.
d'accord? Moi, je vais conjuguer le verbe parler à l'imparfait. میخوایم parler رو به imparfait صرف کنیم. Je parlais, tu parlais, il parlait, elle parlait, on parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait, elle parlait. من حرف می زدم، تو حرف می زدی. میشه گفت 90%، حدود 90% اگر بخوایم با فارسی یه مقایسه ای داشته باشیم، امپرفه میشه ماضی استمراری توی فارسی. درسته؟ تو فارسی میگیم توی فرانسه میگیم جو پارله، حرف میزدم. توی فارسی میگیم حرف میزدم. جو پارله، حرف میزدم. مطابقت میکنه تقریبا حدود 80-90% با ماضی استمراری ما، ولی همیشه نه. D'accord. On va voir des autres verbes. Par exemple, le verbe passer. صرفش میکنیم nous passons. nous passons. خب ONS رو حذف میکنیم. passe. ترمینزون ها رو بهش اضافه میکنیم. Je passais, tu passais, il passait, elle passait, on passait. Nous passions, vous passiez, il passait, elle passait. Le verbe étudier. Nous étudions, on supprime ONS. Étudie. J'étudiais, j'étudiais, tu étudiais, il étudiait. Nous étudions. Nous étudions. Nous étudions. Ça veut dire nous avons double ای. میبینی؟ برای فعل هایی که خودشون دژا یه دونه ای دارن قبل از او پس توی امپرفه برای نو 2 تا ای میاد و اینجوری پرونونسه میشه. nous étudions. nous étudions. یه سوال، آخرین چیزی رایگانی که داشتی چی بود؟ به نظرت لازمه دوباره یادآوری کنم که استفاده از این اپلیکیشن کاملا رایگانه. علاوه بر ویدیوهای آموزشی، جزوه لغات و گرامر و کلی آزمون دیگه هم داره. من جای تو بودم یه نگاهی بهش مینداختم. از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت GoToTrain میتونی دانلودش کنی. D'accord? nous étudions. Vous étudiez. Ils étudiaient, elles étudiaient. فقط برای nous و vous. Nous étudions, vous étudiez, ils étudiaient, ils étudiaient, ils étudiaient. Le verbe manger. Je mangeais, tu mangeais, il mangeait, elle mangeait, on mangeait, nous mangions, vous mangiez. Il mangeait, elle mangeait. Le verbe commencer. Je commençais, من شروع می‌کردم. Tu commençais, il commençait, elle commençait, on commençait. Nous commencions, vous commenciez, il commençait, elle commençait. Il y a des autres verbes, par exemple, avoir, nous avons, on supprime ONS, j'avais, tu avais, il avait, elle avait, on avait, nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient. در مورد فعل‌های مثل داشتن یا بودن در واقع مثل ماضی استمراری ما نیست. چرا؟ چون تو فارسی ما نمیگیم می داشتم، همون داشتم رو استفاده میکنیم، چه در حالت ساده چه در حالت استمراری. ولی توی فرانسه فرق میکنه. پس کمپوزش میشد مثلا j'ai eu، توی امپرفه میشه j'avais. d'accord. Le verbe aller. J'allais, tu allais, il allait, elle allait, nous allions, vous alliez, ils allaient, elles allaient. Pouvoir. Je pouvais, tu pouvais, il pouvait, elle pouvait, nous pouvions, vous pouviez, il pouvait, elle pouvait. Et à la forme négative, on ajoute ne et pas. Par exemple, je ne pouvais pas, tu ne pouvais pas, il ne pouvait pas, nous ne pouvions pas, vous ne pouviez pas, il ne pouvait pas, elle ne pouvait pas. Par exemple, quand j'étais enfant, وقتی بچه بودم, quand j'étais enfant, je ne pouvais pas aller à l'école seule. Je ne pouvais pas aller à l'école seule. نمیتونستم تنها برم مدرسه. Je ne pouvais pas aller à l'école seule. Voilà. Il y a un verbe qui est exceptionnel, qui est irrégulier à l'imparfait. تنها یک فعل هست که برای ساختن امپرفش از اون قاعده که گفتیم پیروی نمیکنه، یعنی از نو گرفته نمیشه ریشش. از چی گرفته میشه؟ نگاه کنیم. Le verbe être. C'est une exception. یه استثناء. C'est une exception. On dit j'étais, tu étais, il était, elle était, on était. Il faut mémoriser حفظ کردنی. J'étais, tu étais, il était, elle était, on était. Nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient. D'accord? من بودم، تو بودی، او بود, etc. J'étais, tu étais, il était, elle était, on était. Nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient.
À la forme négative, on ajoute un apostrophe et on dit je n'étais pas. Je n'étais pas, tu n'étais pas, il n'était pas, elle n'était pas, on n'était pas, nous n'étions pas, vous n'étiez pas, il n'était pas, elle n'était pas. La structure il y a à l'imparfait, c'est il y avait. وجود داشت. Il y avait. C'est, c'était à l'imparfait. Il n'y avait pas et ce n'est pas, ce n'était pas. Alors, on va voir dans les phrases et dans le texte les verbes à l'imparfait. Quelles sont les utilisations de l'imparfait؟ خب حالا می‌خوایم مفصل بپردازیم به کاربردهای imparfait. Les emplois ou bien les utilisations de l'imparfait. L'imparfait est un temps du passé. Il exprime un temps indéterminé, non précisé, imparfait. میگه که imparfait یه زمانی مربوط به گذشته است که یک تایمه، یک زمان نامشخص، نامعین و کامل نشده رو در زمان گذشته. اینو از من نشنیده بگیر ولی قراره هر 5 دقیقه یه بار منو ببینی. پس اگه میخوای آموزش رو بدون من ببینی همین الان اپلیکیشن رو دانلود کن، چون تو اپلیکیشن خبری از من نیست و میتونی با خیال راحت ادامه بدی. از کجا دانلود کنی؟ اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گوتوترین. بیان میکنه. On ne connaît ni le début ni la fin de l'action. نه شروعش رو میدونیم نه پایانش رو. یعنی چی؟ یعنی وقتی من میگم مثلا وقتی بچه بودم نمیگم که دقیقاً روز فلان که انقدر سنم بود تا روز فلان که دیگه از کودکی در اومدم. درسته؟ میگم وقتی بچه بودم. یه زمان همچین نامشخصه. Quand j'étais enfant. وقتی جوان بودم. Quand j'étais jeune. پس دترمینه نیست، پرسی نیست، خیلی مشخص و واضح نیست. برای همین اسمشو گذاشتن در واقع imparfait. Habitude ou souvenir dans le passé. یکی از کاربردهای خیلی زیادش habitude یعنی عادت یا souvenir سوادی خاطره در گذشته است. از عادت‌هایی که در گذشته داشتیم با imparfait صحبت می‌کنیم یا از خاطراتمون در گذشته با imparfait معمولاً صحبت می‌کنیم. Regardez les exemples. Quand j'étais jeune, je n'avais pas de voiture. Quand j'étais jeune, je n'avais pas de voiture. وقتی جوان بودم ماشین نداشتم. در واقع یه دوره‌ای از زندگی من بوده. دقیقاً نمیگم از این تاریخ تا این تاریخ. وقتی جوان بودم. Quand j'étais jeune, je n'avais pas de voiture. À quel moment exact est-ce que j'ai commencé à être jeune? دقیقاً از کی شروع کردم به جوان بودم؟ Impossible de répondre. نمیشه به این سوال جواب داد. اگر میشد با پس کمپوزه میگفتیم. ولی الان که نمیشه این جمله ها رو با imparfait میگیم. On dit quand j'étais jeune, quand j'étais enfant, quand par exemple quand j'avais 10 ans, quand j'avais 11 ans, etc. J'allais chaque année en vacances dans les Alpes. من هر سال تعطیلات میرفتم آلپ. این چی بوده؟ ابیتود من بوده، عادت من بوده، کاری بوده که تکرار میشده در گذشته. C'était toujours comme ça. همیشه همینجور بوده. C'était toujours comme ça. Quand est-ce que cela a commencé? Je ne sais pas. کی شروع شده؟ نمیدونم. ولی یادمه که قبلا این کار میکردم. در گذشته این عمل تکرار میشده. خب chaque année en vacances dans les Alpes. J'allais chaque année en vacances dans les Alpes. Il jouait toujours au football avec ses copains. Il jouait toujours au football avec ses copains. همیشه با رفیقاش فوتبال بازی میکرد. Depuis quand exactement? دقیقاً از کی؟ Depuis quand exactement? Je ne sais pas. نمیدونیم دقیقاً کی، فقط میدونیم مربوط به گذشته بوده و کاری بوده که تکرار میشده. L'imparfait est généralement utilisé après des expressions telles que tous les ans, tous les mardis, en général, d'habitude, normalement, chaque année. Je voudrais ajouter chaque semaine, chaque mois. Pourquoi pas?
معمولا با همچین اصطلاحاتی میاد زمانی که داریم در مورد گذشته حرف میزنیم. میگیم هر سال، هر طول زان سوادی همه سالها، درسته؟ تقریبا میشه هر سال. طول زان، طول مقدی، همه سه‌شنبه ها، هر سه‌شنبه. آن ژنرال معمولا، مثلا آن ژنرال من میرفتم پارک فلانجا، معمولا میرفتم اون پارک. آن ژنرال، d'habitude aussi ça veut dire معمولا، طبق عادت، معمولا. d'habitude normalement، معمولا، شکنه، هر سال. معمولا وقتی این ساختارها رو داشته باشیم، این اکسپرسیون ها رو داشته باشیم و داریم در مورد گذشته حرف میزنیم، امپرفه استفاده میکنیم. یکی از کاربردهای خیلی خیلی مهم امپرفه، کاربردهای دیگهش در واقع دسکریپسیونه، ça veut dire توصیف. Il pleuvait il y a نه یکی، نه دوتا، نه سه تا، 12 تا. باورم نمیشه این اپلیکیشن 12 تا از زبانهای زنده دنیا رو از سطح مبتدی تا پیشرفته آموزش میده. اونم رایگان. انگلیسی، ایتالیایی، فرانسوی، آلمانی، عربی، چینی، ژاپنی، کره‌ای، اسپانیایی، حتی ترکی استانبولی، روسی، فارسی. دیگه چی میخوای؟ از اینجا نصبش کن. du monde dans la rue les gens se dépêchaient d'aller au bureau. دارم چیکار میکنم؟ دارم یه صحنه ای رو که در گذشته بوده توصیف میکنم. میگم بارون میبارید، آدمای زیادی توی خیابون بودن، مردم عجله داشتن که برن اداره هاشون. Il pleuvait, il y avait du monde dans la rue, les gens se dépêchaient d'aller au bureau. همه اینا در واقع یه توصیفی از یک سری اکسیون در گذشته. دکار، من اون اکسیون ها رو دیدم، دارم توصیفشون میکنم. بنابراین اینجا نمیتونم بگم که مثلا il a plu. اگر بگم il a plu در واقع میگم یعنی بارون بارید. اگه بخوام با فارسی معادل سازی کنم، این پس کمپوزه است، یعنی که بارون بارید، ولی il pleuvait سوادی بارون میبارید. فرقش چیه؟ میگم بارون بارید، من رفتم اینجا یا نرفتم etc. ولی وقتی میگم بارون میبارید دارم توصیف میکنم بارون میبارید، هوا لطیف بود، مردم همه بودو میکردن، عجله داشتن etc. دکار او پیاده روی میکردن. Quand a-t-il commencé à pleuvoir؟ کی شروع کرده به بارون باریدن؟ بارون کی شروع شده؟ Quand les gens ont-ils commencé à se dépêcher؟ کی مردم شروع کردن به عجله کردن؟ Je ne sais pas. بازم شروع و پایان رو نمیدونیم، فقط میدونیم که چیزی که دیدیم رو داریم توصیف میکنیم. دکار، من فقط دیدم مردم دارن میدوئن، فقط دیدم بارون داره میباره، ولی اصلا نمیخوام بگم، برام مهم نیست که بگم بارون از این ساعت تا این ساعت بارید یا مردم از این ساعت تا اون ساعت داشتن عجله میکردن. فقط دیدم و دارم توصیف میکنم. D'accord, je ne sais pas quand il a commencé, quand il a fini. D'accord, c'est l'imparfait. باز برای اینکه این قضیه، این گرامر توی ذهنت بیشتر جا بیفته، یه تکست دارم اینجا، میخوام روی تکست بخونیم و توضیح بدیم. یادت باشه که وقتی میخوای گرامر رو یاد بگیری خیلی نمیشه تکیه کنی به این که من یاد بگیرم خب آمپلوهای امپرفه چی بود اینجا. پس وقتی میخوام صحبت کنم ببینم الان رپتیسیونه، ببینم که مثلا اکسیونه، ببینم ابیتوده یا چی. نه، ما در واقع این گرامر رو یاد میگیریم، خب چون باید یاد بگیریم. ولی واقعیت اینه که موقع صحبت کردن باید در اثر شنیدن زیاد و تکرار و تمرین زیاد بتونیم سریع استفاده کنیم. یعنی به یه جایی برسیم که دیگه اصلا فکر نمی کنیم که من الان اینجا رپتیسیون دارم، ابیتود دارم، چی دارم، امپرفه بذارم، پس کمپوزه بذارم. دکا، میدونید چی میخوام بگم؟ میخوام بگم که باید فرانسه خیلی گوش بدی. از سایت پادکست فرانسه فسیل یا کتاب کمپرانسیون اورال یا هر پادکست دیگه‌ای که خودت میشناسی باید خیلی خیلی گوش بدی. وقتی زیاد گوش میدی به طور ناخودآگاه توی ذهنت میمونه و اونجایی که باید به کار ببری دیگه فکر نمی‌کنی. La vie de Sylvie. Le texte s'appelle La vie de Sylvie au passé. Moi je vais lire et tu vas écouter bien sûr et tu vas regarder le texte. Tous les matins, Sylvie se réveillait à 6 heures. طول متن گفتیم از اون اصطلاحاتی که باش امپرفه میاد.
همه صبح ها، یعنی هر روز صبح. Tous les matins. Tous les matins, Sylvie se réveillait à 6 heures. Elle restait un peu au lit et elle se levait à 6 heures. À 6 heures et demie. همه فعل‌هایی که اینجا، همه فعل‌هایی که داریم و با آبی نوشته شده و هایلایت شده همشون به امپرفکت. پس دیگه دونه دونه نیازی نیست که من بگم این امپرفکت. دکار؟ سیلوی se réveillait à 6 heures. ساعت 6 بیدار می شد. Elle restait un peu au lit. یکم توی تختش میموند. Et elle se levait à 6 heures et demie. و ساعت 6 و نیم بلند می شد. C'était assez tôt pour elle. برای اون یکم زود بود. نسبتاً زود بود. C'était assez tôt pour elle. Elle prenait sa douche et elle s'habillait. دوش می گرفت و لباس می پوشید. Ensuite, elle prenait son petit déjeuner. بعد صبحانه‌ش رو می خورد. Pendant son petit déjeuner, elle lisait un peu. طی صبحانه خوردنش، در طی صبحانه‌اش یکم می خوند، کتاب می خوند. Et elle écoutait la radio. و رادیو گوش می داد. Après avoir pris son petit déjeuner, بعد از خوردن صبحانه‌اش, elle s'occupait de ses plantes vertes. به گیاهان سبزش رسیدگی میکرد، به گل و گیاهاش رسیدگی میکرد. Elle s'occupait de ses plantes vertes. s'occuper de quelque chose. یاد باشه گفته بودیم s'occuper یعنی رسیدگی کردن، پرداخت کردن، مراقبت کردن از کسی یا چیزی. s'occuper de. Ensuite, elle se préparait pour partir au travail. سپس حاضر میشد برای رفتن به سر کار. Elle se brossait les dents. دندوناشو مسواک میزد. Elle se maquillait. آرایش میکرد. Elle mettait son manteau. مانتوشو میپوشید. Et elle partait au travail. و میرفت به سمت کارش. Elle partait de chez elle à 7 heures. از خونهشون ساعت 7 حرکت میکرد. excusez-moi, à 7h15 ساعت 7. نبینم غصه بخوری که پارتنر نداری. نه، منظورم پارتنر زبانه. تو اپلیکیشن گوتوترین میتونی با بقیه زبان آموزا چت کنی، پارتنر زبان پیدا بکنی، باشون وارد چالش بشی و خب انگیزت هم چند برابر بشه. از گوگل پلی، اپ استور، بازار و وبسایت گوتوترین این اپلیکیشن رو نصب کن. خب avant de commencer son travail, قبل از شروع کارش, elle prenait un café. یه کافی میخورد، یک قهوه میخورد. avec Julien son collègue. با جولیان همکارش یک قهوه میخورد. elle travaillait de 8 heures à midi. از ساعت 8 تا 12 ظهر کار میکرد. elle travaillait de 8 heures à midi. après avoir terminé son travail, بعد از تموم کردن کارش, elle allait se promener dans un parc. میرفت توی پارک گردش میکرد. Elle se promenait pendant 1 heure. 1 ساعت گردش میکرد. Et puis elle rentrait. و بعد برمیگشت. Chaque soir, elle faisait quelques courses au supermarché du coin. هر شب, chaque soir, elle faisait quelques courses. یه سری خرید انجام میداد. Au supermarché du coin. یعنی سوپرمارکت کنارشون. همون گوشه سوپرمارکتی که اون گوشه خیابون بود. Supermarché du coin. Elle parlait quelques minutes avec la voisine. یه چند دقیقه‌ای با همسایه، خانم همسایه صحبت میکرد. Et elle rentrait pour préparer le repas. و برمیگشت که غذا رو آماده کنه. D'accord, jusqu'ici, on continue. Sylvie vivait seule. سیلوی تنها زندگی میکرد. Elle n'avait pas d'animaux. حیوانی نداشت تو خونش. Elle n'avait pas d'animaux. Elle était heureuse comme ça. و همینجوری خوشحال بود. Elle était heureuse comme ça. Le soir, elle mangeait en regardant la télé. شبها میخورد، یعنی شام میخورد. En regardant la télé. در حال تلویزیون نگاه کردن شامشو میخورد. Après avoir regardé son programme préféré, elle faisait la vaisselle et elle téléphonait à une amie. بعد از اینکه après avoir regardé, بعد از اینکه برنامه مورد علاقه‌شو نگاه می‌کرد, après avoir regardé son programme préféré, elle faisait la vaisselle. ظرف می‌شست. Et elle téléphonait à une amie. D'accord? Ensuite, elle se démaquillait. آرایشاشو پاک می‌کرد. Et elle prenait son bain. و
حمام میکرد. Elle prenait son bain. خب ما اینجا چی داریم؟ prendre، در واقع prendre un bain و اینجا هم داشتیم prendre une douche. فرقشون چیه؟ هیچی، هر دو به معنی حمام کردنه، ولی دوش یعنی که بری زیر دوش، prendre un bain یعنی که معمولا یکم طولانی تره، میری توی وان و اینجوری، ولی هر دو رو تو فارسی میگیم حمام کردن، دوش گرفتن. Elle y restait pendant une heure. میبینی 1 ساعت اونجا میموند. Elle y restait pendant une heure. کجا؟ dans la salle de bain. توی حمام. Après le bain, elle se séchait longuement les cheveux. خیلی برای مدت طولانی موهاشو خشک میکرد. Elle se séchait longuement les cheveux. Et après s'être séché les cheveux, بعد از خشک کردن موهاش، elle se couchait. میرفت که بخوابه. Elle lisait un peu avant de s'endormir. Avant de s'endormir. قبل از اینکه خوابش ببره یکم مطالعه میکرد. Elle lisait un peu avant de s'endormir. Elle s'endormait vers minuit. حدود ساعت 12 شب خوابش میبرد. D'accord? خب توی این تکست، dans ce texte, on a parlé de quoi? On a parlé de la vie de Sylvie au passé. تمام کارهایی که در گذشته سیلوی انجام میداده. خب وقتی میگیم کارهایی که انجام میداده، یعنی کارهایی بوده که برای او تکرار میشده، نسبت یعنی اینکه کاری نبوده که یه روز انجام بده، کارهای روزمرش و کارهای روتینش بوده. بنابراین یه سری اکسیونه که تکرار میشده. چون تکرار میشده ما براش از امپخفه استفاده میکنیم. میرفت، میگفت، میخوابید، دوش میگرفت. D'accord? Ce sont des souvenirs, ce sont des répétitions, ce sont des habitudes ou des actions habituelles de Sylvie au passé. کارهای سیلوی که در گذشته تکرار می شدن. C'est pourquoi tous les verbes. بذارین باهاتون صادق باشم. هوش مصنوعی که دیگه نمیتونین از زندگیتون حذفش بکنین. ما هم نتونستیم از اپلیکیشنمون جدا کنیم. چیکار کردیم؟ اومدیم یه قسمت به اسم چت با هوش مصنوعی درست کردیم. چیکار میکنه؟ کارهای جالب. مثلا باعث میشه که رایتینگتون تقویت بشه. حالا میخوایم بدونین از کجا میتونین اپلیکیشن رو دانلود بکنین؟ از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت GoToTrain. الان پخفه. برای این همینه که همه این فعل ها توی تکست ما به امپخفه بود. D'accord? Et j'espère que tu as bien compris le texte. خب منم که همه جمله هاشو البته ترجمه کردم. برای اینکه تکرار رو تمرین کنی میتونی تمام این فعل ها رو، حالا اگه هر چقدر که فرصت داشته باشی، همه این فعل ها رو خودت هم دونه دونه برای خودت به طور کامل صرف کنی با همه شخصاش. اینجا ما فقط با ال داریم. تو میتونی بگی جو، par exemple je me réveillais، je restais، je me levais. در مورد فعل های پرونومینال هم که هیچ فرقی نمیکنه. مثلا je me réveille au présent، je me réveillais، je me promène، je me promenais. مهم اینه که اون رادیکال یا ریشش رو پیدا کنی. À vous. À vous. Avec votre voisin ou voisine, répondez aux questions suivantes. به سوالهای زیر حالا جواب بده. Qu'est-ce que vous vouliez faire plus tard quand vous étiez petit ou petite? وقتی که bâche بودین, quand vous étiez petit ou petite, masculin ou féminin, qu'est-ce que vous vouliez faire plus tard? Ça veut dire quelle profession est-ce que vous aimiez? چه شغلی دوست داشتین؟ دوست داشتین چی کاره بشین؟ Qu'est-ce que vous vouliez faire plus tard? Quel type d'enfant est-ce que vous étiez? چه جور بچه‌ای بودین؟ چه تیپ بچه‌ای بودین؟ Où est-ce que vous habitiez? کجا زندگی می‌کردین؟ D'accord. Alors, il faut répondre à toutes ces questions à l'imparfait. Par exemple, moi, je réponds. Moi, je réponds à ces questions et après, c'est à toi. À toi de pratiquer, de répondre à ces questions. Quand j'étais enfant, j'étais très calme. Pédos? Oui, j'étais très calme quand j'étais enfant. Maintenant aussi, je suis calme. Quand j'étais enfant, j'étais très calme. Et un peu timide. Timide, ça veut dire خجالتی. Timide.
timide. J'étais un peu timide. J'étais très calme et un peu timide. Alors, je n'étais pas bruyante. Je n'étais pas bruyante. J'étais assez curieuse. نسبتاً کنجکاو بودم. J'étais assez curieuse. Et très intelligente. یکم از خودمون تعریف کنیم. J'étais très intelligente. خیلی باهوش بودم. Intelligente, féminin, intelligent, masculin. Curieuse, féminin, curieux, masculin. Timide pour masculin, féminin, c'est la même chose. Alors, question suivante. Qu'est-ce que vous vouliez faire plus tard? چه کاری دوست داشتم بکنم? C'est intéressant. Je voulais être professeur. Je voulais être professeur. واقعا دوست داشتم معلم بشم. Quand j'étais enfant, je voulais être professeur plus tard. Je voulais être professeur et traductrice. Traductrice. En fait, quand j'étais enfant, quand j'étais très petite, je voulais être professeur. Un peu plus tard, par exemple à 12 ans, je voulais être traductrice. Je voulais être traductrice, مترجم. Et ça, c'est très intéressant que maintenant, je suis professeure et traductrice. Les deux que je voulais à mon enfance. Où est-ce que vous habitiez? Maintenant, moi, j'habite à Téhéran. Quand j'étais enfant aussi, j'habitais à Téhéran. À Téhéran. Dans un quartier d'est de Téhéran. D'accord. Maintenant, c'est à toi de répondre à ces questions. C'est bon. Par exemple, tu peux dire j'étais calme ou bruyant, j'étais timide ou non, j'étais par exemple intelligent ou non, j'étais curieux ou non, curieux, curieuse. Par exemple, je jouais beaucoup, je parlais beaucoup, je lisais beaucoup, j'avais beaucoup d'amis, je n'avais pas beaucoup d'amis, je sortais beaucoup, je ne sortais pas. اپلیکیشن رو از کجا دانلود کنی؟ از هر جا که دلت بخواد. اپلیکیشن گوت ترین تا هر پلتفرمی که فکرش رو بکنی در دسترسه. اپ استور، گوگل پلی، بازار و حتی وبسایت خود گوت ترین. همه لینک ها هم تو کپشن همین پست موجوده. اما من میگم از اپ استور یا گوگل پلی دانلود کن که اپلیکیشنت به صورت اتوماتیک آپدیت بشه. Ça c'est pour employer et utiliser l'imparfait. و اما رسیدیم به تمرین ها. Pour la prochaine fois, avant de commencer la 28e séance, قبل از اینکه جلسه 28 رو شروع کنی، میخوام این تمرین‌ها رو حل کنی. و خیلی خیلی مهمه که به ساختار و صرف امپرفه مسلط بشی. چرا؟ چون جلسه بعد قراره که تفاوت امپرفه و پس کمپوزه رو با هم کار کنیم. شاید تا الان برای سوال پیش اومده باشه که خب از کجا بدونم چه جاهای امپرفه و چه جاهای پس کمپوزه استفاده کنم. این چیزیه که قراره جلسه بعد بهش بپردازیم. ولی قبل از اون باید که به صرف فعل و ساختار امپرفه مسلط بشی. پس این تمرین‌ها رو باید برای جلسه بعد حل کنی. Ça c'est très facile. اولیش که خیلی آسونه و بعدیش exemple, maintenant j'ai une maison, avant je n'avais pas de maison. معمولا با avant امپرفه استفاده میکنیم قبلا، چون قبلا معلوم نیست دقیقا کی بوده. maintenant je parle français, avant je ne parlais pas français. الان دارم فرانسه صحبت میکنم ولی قبلا صحبت نمیکردم. avant je ne parlais pas français. Et toutes les phrases avec avant et imparfait. Mais les verbes à l'imparfait. بازم یه سری جمله داریم، باید انفینیتیف ها رو، مصدر ها رو ببری به imparfait. Par exemple, être میشه j'étais. J'étais toujours en retard. Il le savait. من همیشه دیر میرسیدم. اونا اینو میدونستن. Moi j'étais toujours en retard. Il le savait. همه فعل ها رو میبری به imparfait. خب
Et maintenant, c'est la fin de la 27e séance. به انتهای جلسه 27 رسیدیم. یه درس خیلی خیلی مهم و کاربردی داشتیم. تکرار تمرین یادت نره. جلسه 28 با تفاوت‌های پس کمپوزو و امپرفه همدیگر رو می‌بینیم. Alors, à la prochaine séance. Au revoir, bonne journée.